Agus tú ag caint faoi charna an sin agus luí tú gur áitiúil gaolta táin agus is tócha siars na níide achúdí gurú se rialaí ar an imime le bhaidir hiúil na bailte móra ach ó thiamh an síl a bhí ag an chláán, caithí gurú se sin inta deachar ar an chláán le sheachtar páiste le tógu acu. Sin é agus bhí na chead feisttí ag Barbara agus ag fearna a bhí si héin ó go leor go fáils na déige agus seachtar feisttí detharbí sin éit rithe agus i gantar cos le carna mar a dúirtma ní éit a bhí garnans na háirthaidíró chudmór mhór éisinaí an bhí sioppaí an bhí tábhairne agus i léhéad sin nach pí a fada ó bhála mór na gaiileh ná fiú ó bhálan chlochain agus túair in dhearagul tarta spirit mai pobl agus daoine a gobar in ar nelathe cos le bonthmhónú na a bont amní gCroílár agus fermaracht agus mar sin dé agus bhí fear chéile Barbara bhí se sin mar mar bhí se a bont amní agus mar sin dé agus sin an slíbethe bhí go leor daoineach. Bhí se cruúir heilaí ag an am sin gur mhainile a tebla agus síla chuineile gáil agus a bheith a gcónaí chuineil a hanne séstó hí rodí cheanartí agus mar sin dé. Tás agin gneací Barbara ar iarraidh i míon bheitheh níide achtas a cuaig. Mar sin tóg siarmuid go dtí an ihe sin agus cé go ddíireachtar ólas agin faoin ihe sin. Well, tá muidir cant faoi réitin a riide, tá muidir cant faoi ihe an éú le fihiad a bheitheh agus an sinna steachan san léidir gin an darna le fihiad de bheitheh níide gáirtas a chuig. Bhí déirthar agus deirefar le fear céile Barbara, bhí si arás daine an Australs, daine as America, bhí si arás ríist sa bhála sa cheantar agus bhí ihe fan na gonne hísan san teásta ar a bhála tíhórain agus bhí daoíonn sin le fáilte thorófan na bhála agus ceiliú agus mar sin a bhain mar sin ihe an inú le fihiad agus bhí Barbara agus a fear agus chuid den chláán bhí si a dtíhórain na níhi sin agus bhí coidirtas a tábhairne agus an sin mar a hálaí agus mar hálaí an gomininic inné ihe sa tábhairne der daoine ramaidirráist an tí chuig balle Barbara agus a fear céile agus bei coppla de thugann sin agus bei cóisireacht na a gúnan an tábhairne so chuoi scafte arás an tí chuig teach na mranna agus dúrú go runt géirdaí in san cóúidir. Bhí scéala ag an nám nó rafla beidir ag an nám go sairt áitiúil an níostíir go leor daoine gur sin nachró sin fír naró sairt in san choúidir a harapí a bhí muir na héite an ar ná a bhí na páistí chud den na páistí na leihuis é na gáú agus bhín teagarithe agus chuin cóisiir a rééis de han san darna le fihiad de bheitheh agus